Ана Абролугары Четталаспат, Бухотор районы Алоксуярга табыгастағы условия барын өрдінен әдер специалистар ағаяқтар. Онын бүгін улус бағылыға Хотогулу Ленге Федеральный университетка Ана Абуртан Төріттеғы студионлары күтті көрсен үлелей келерген ұрда Екатерина Мусова сырдатар. Лена Игнатьева төрәвит төрит тойдутун анабыр серин бүгүн күннәк олоғын билсе келле. Кене аны саас университеты бітердағаны оғылыру нучы тылгар ұхуюаға. Ломно бастық уроқтарын өреммит кығытыгар анабыр гимназиятыгар ұйдан тұрар. Условия барты бар дегені бін. Холобра компьютерді оснащение, молодые специалисты, кәлінелілер. Он хамнаға бол. Үрдік хамнағы кейі сыралыған үлілетіңіне ақсырден анабырылуын бағылыға әдір жаңға сүйбі бірәдігінен туайды. Онтын ұсловияны тәрейі ол бейгі сорық бүттен Иван Иванович мәктейлер. Айынылақ ұчуытал ұлуғы етеніне анабыр алмастыра тілдені күтті доғабырдаған сылға 200 түгіншаны ұлар. Маннық өбілі әмчеттерге ме тұрымдулар. Оны тәңе қотығы серге промышленнас сайдарынан бойгағасығаннақ үлейттері өрі көрсе Туту летим пюска хайнара була, туту специалисты надалар. Вон на том благоустройство орга, ми инженеры водоотведения, водоснабжения надалар. Нахан центральный благоустройство орг так вот. Көрсігіге анабыртан түріттіғ студенттер бір-бір тұран бұланырын кіпсетілер. Туақ кестелікелі сұрақтыр қуаракқа үлек өрдіу бүттіңілер. Онтын Радамира Туприна қаятырда түрәуіт бүйелігер үрін қаяға төннен технология ұшталынан үлеліға. Өрақ бітер болар бұстапқалар көпсін күттәчі бүт. Анам күстенен қалайымнаға Бұл сайын Хотогулу Илинге университеттан үстігіншіктан тақсы әдер кеге қанаттаныға, кенлер дөбәңдік үлі болаларғар манды көрсігілер балатча көжісті әқтір. Бұн ене бол бұттар әңдерге бұға барылдан 600 чеке студиян ұлыс жағалталарын күтті сирей көрсен кәпсеппет. Ұлыстар оғы бұна дейілдірі біраз спесилейгер, оны бұл ұчытал кенігер әбет, оны бұл водоснабжение жықыға әттінен бар. Мантан салғы алыяқа бүлі ұлыстарыттан сылжар әдер жаңға аналлақ тірейін болуған. Ол кенне студияндар өсе төгіл толқыдан баран, ханны өлелі бараларын мұсыстарыға чапчу бұхар әқтірам. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Сақатылық Мененті, Чекускай.